ne İsrail'in saldırıları sırasında ne de başka bir saldırı sırasında Rusya S-400'leri hiç kullanmıyor ısrarla. Evet, uzunca bir süredir. Yok, hiç kullanmadı. Hiç kullanmadı. Bugüne kadar S-400'lerin başarısını test edebileceğimiz bir alan olabilir diyorduk. Biz de hala görmedik. Ya ben açıkçası şey anlamıyorum ve o zaman ortaya şu çıkıyor. Hani insanlar davranışlar, ülkeler davranışlarını kendi alanlarını korumak için yaparlar. Şimdi o zaman şunu söyleyebiliriz. Hatırlıyor musun en son Rusya devlet başkanı Putin havalimanına geldiğinde, bu saldırı yapılan yere geldiğinde Esed'i durdurmuşlardı. Yani generaller durdurdular. Putin kendi hava üssüymüş gibi gitti askerlerle konuştu. Evet. O arkada kalmıştı hatırlarsan. Şimdi o sahneyi hatırlayın. O zaman ortaya şu çıkıyor. Demek ki bölgede Rusya'nın kendi çıkarları Esed'in çıkarlarıyla örtüşmüyor. Yani Şam bu çıkarlar içine yer almıyor demek. Hı hı. Bölgedeki üslerin vurulması, bölgedeki depoların vurulması, özellikle Golan Tepelerinden başlayarak aşağı doğru geldiğimiz, yani o Şam'a doğru geldiğimizde o alandaki hiçbir operasyon şeyi bağlamıyor demek. Rusya'yı bağlamıyor. Çünkü Rusya'nın havalimanına saldırı yapıldığında, daha doğrusu üssüne saldırı yapıldığında o üste bulunan S-400'lerden bir tanesi ateşlenmedi. Bana çok ilginç geliyor ve bu ilginçliğin arkasında ya bir manevra var ya da önümüzdeki dönemde daha büyük bir şey yaşayacağız. Yani bu sessizlik çok makul değil, sana söyleyeyim. Ama İsrail'den ne zaman Suriye'deki konularla ilgili çok sert bir söylem yükselse, biliyorsunuz Rus yetkililerden bir tanesi kalkıyor, İsrail'e gidiyor. Oradakileri bir şekilde endişelerini de anlamaya çalışıp orada bir diyalog geliştiriyorlar ve dönüyorlar. Bir süre bu saldırılar duruyor. Bir de öyle bir arka kapı diplomasisi var Rusya ile İsrail arasında. İşte onu söylemeye çalışıyorum. Yani bu yaşanan süreç, ama bu başka bir şey. İlk defa kendi üssüne, daha önce de biliyorsun hatırlarsan füze saldırıları falan olmuştu. Ama 8 tane, ister yarı de ister el yapımı de, insansız hava araçlarıyla yapılan bir saldırı öyle çok da basite alınacak bir saldırı olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü Rusya arkasından biliyorsun farklı bölgelerde bulunan özel kuvvet askerlerini çağırıp o bölgedeki operasyonlara gönderdi. Yani etrafta bu uçakları kimler kullanıyor veya insan savaşlarını kimler kullanıyor şeklinde bölgeye onları sevk etti. Ben şunu söyleyeyim. Bu yaşanan süreci bir kez daha söyleyeyim. S-400'lerin bu kadar sessiz kalması önümüzdeki dönemde, yakın dönemde, çok da uzak değil bak, yakın dönemde bir şey yaşanacak bölgede.